Das ka o Del, amen. Haj saktar trubul te raduil pe amaro ilo, ke saj das e kotor anda but kaj del amen o Del, amen. Lasho lo amaro Del. Kamav te resav tumenca ka o svato le Devlesko, aj te si tukiri Biblia, kamlemas te putred la ando Markos 16, Mark chapter 16. Sar tume janen, we're close to the finish line. We're ending our journey. Te sar starisardiam o bers, sam ando Evangelio de Marcos, the Gospel of Mark. Aj akana sam ando final chapter, ultimo kapitulo. Aj chaches ke si bur ande kado chapter, aj we're taking our time, ma jek kurko duj, because ande kado chapter si the resurrection, the appearances of Jesus, and the Great Commission. So right now, musaj te polokes te las amari vremia, te dikas misto sar de important si e resurrekcion, kana ustel o Kristo anda i martia, aj akana le appearances, kaj sikadilo manusenge juvindo. Phendem tumenge ke the resurrection is a central pillar of the Christian faith. Nastis te aves jek kristiano, nastis te aves skepime, te chi pakjasa ande martia le Kristoski, ando gropomo le Kristosko, his burial, aj ande resurrection, e resurrekcion. Te chi pakjasa ande kaj mulo po trusul, angro po sar deles, aj o trito ges ustilo, nastis te aves jek kristiano, nastis te aves skepime. O pakjamos amaro musaj te avel grounded, musaj te avel sar o foundation, e martia, o gropomos aj o vustjaimos le Kristosko. Gadja de important sas le Kristoske te dikhen les juvindo, kana ustilo trito ges, ta bezlo 40 ges pe kakja phuv, te sikavel ke juvindo lo. Janesas tu kodo? O Jesus bezlo 40 days. 40 ges bezlo pe kakja phuv after he was raised from the dead. Chi sikyardia te amboldel palpale ando rajo, chi sikyardia te amboldel palpale ka pesko dad, numa besel, na 5, na 10, na 20. 40 ges besel o Shao le Devlesko, aj sikadiol ka le disciples, le juvlia kaj dikhle les, dikhljamas kodo kaver kurko, atunchi sas jek private appearance ka o Peter, jek data ka 500 followers leske, 500 manus ke lenas pe pala leste, sikadilo, 40 ges, o Shao le Devlesko besel pe phuv, te sikavel ke juvindo lo, naj numa jek ghost, naj numa jek espiritu, jek fantasma, numa sas les jek stato. It was a bodily resurrection. Fue una resurrección corporal. Pala kodo Kristo gelo ka peske disciples jek ges aj phendja lenge, so si tume te chan, si ame tsira masho, apo den ma. Aj hale angla lende sostar, te den po gor ke naj jek apparition, naj jek duho, gadja numa, he was resurrected bodily. He had a physical body because a ghost can't eat. But a body can eat. Aj vo phendja lenge, den ma anda so chan. Aj hale angla lende te saj dikhen ke vo si, aj ke ando stato vustilo. Aj ages kamav te dikhes manca sar sikadilo ka duj discipulurja, nas von anda le 12, but sas ka o Jesus maj but disciples. Aj kadala disciples, o Mark numa phenel fuga pa lende. Numa phenel fuga pa lende, but o Luke, o Lukas, del ame but istoria pa kadala duj jene kaj phirenas anda o Jerusalem, line drom ande pengo gavoro kaj busholas Emaus. Mark chapter 16 and verse 12, phenel gadja Marcos 16:12: Pero después apareció en otra forma a dos de ellos que iban de camino yendo al campo. After that, he appeared in a different form to two of them while they were walking along on their way to the country. That's all we get from Mark. O Marko chi phenel ame kanchi maj but pa kodola duj jene ke po drom o Kristo sikadilo lenge. But te jasa manca to Luke chapter 24, Lukas 24, we get the whole story there, starting in verse 13. Aj kamlemas te rugis ame, maj anglal sar te jas ando svato le Devlesko, te das duma pa kadala duj manus, ke line jek ges o drom ando Emaus. Phen manca drom ka Emaus. The road to Emmaus. Let's pray. Muro Del, ajuti ame, putras e Biblia, numa vi putras amare ile. De duma amen sa Devla, ke o swato te pabol ande amaro duho, in our soul. I pray that a fire is started today. Te staril yek jag, muro Del. Pale te avel ame, Devla, yek jag ande amaro ilo te rodas tu. Kristo, Šav le Devlesko, kaj si kadiljan ande kako ges, ka kadala duj disciples, po drom kaj žanas khere, muro Del, tu san kaceha ges. Ai sikadio vi amenge, muro Del, ande ko swato. In your word, Lord, reveal yourself. Ai de duma amensa, muro Del. Sar djan duma lensa, de duma amensa ges, Devla. Ando nau ke Šavesko Jesus, ai penas savore, amen and amen. Sai maral leske el pelmi zurales. God is good. Kamal te dikhes kadala duj discipulos, o verso 13 penel, and behold, two of them were going that very day to a village named Emmaus, which was about 7 miles from Jerusalem. Y he aquí, dos de ellos iban el mismo día a una aldea llamada Emaús, que estaba a 60 estadios de Jerusalén. 2-3 časurja drom, djanda o Jerusalem, ži ande kado gavoro Emaús, Emmaus. Ai penel amenge Bible ke si duj manus ke phiren. Nai anda le 12 discipulurja, but si anda le disciples le Kristoske, ke sad les maj but. Čačeske sad les 12 apostles, apostoles, numa discipulurja sas les but. Ai sas ando Jerusalem kadala manus sar sas sa i kumpanja, katar kana sas e patragi, kana sas Passover, anda soko diforo, anda svako gavoro, avenas sa le zidurja, kako weekend, kako fin de semana, te maladjon ando Jerusalem. 2000 voja gajže, penen le historiadores, kidenas pe antunči ando Jerusalem te celebrin e Paskua, to celebrate Passover. Ai kadala manus sas ando Jerusalem pe vremja kana o Jesus merel po trusul. Ai getosajlo kodo weekend, ai dikle von sa so gelo pe le Kristosa, ai akana ambolden khere. Kodola 2-3 časurja drom line von, te žan ande pengo gavoro, te žan palpale. Zi kaj si po drom, penel e Biblia, pasol lende jek manus. Kako manus si o Jesus. Numa o Jesus, o Mark penel amenge, se apareció de otra forma, in a different form. O Lukas penel amenge, či meklja o Del lenge jakha te aven puterde te dikhen kon si. So vaj ke o Kristo si ande javer forma, vaj ke či meklja le te prinžarel, si kasavi putjarja ka o Del ke vo šaj kerel so kamel. Ai kadala manus dikhen jek stranger, jek extraño ke pasol lensa po drom, o Kristo si, numa či den pogor, ke nad lenge jakha puterde te den pogor ke vo si pasa lende. Ai lel akana te phirel lensa, ai pušel le so den duma. Pušel le, so si kako so den duma tume, kana kaj linen drom te žan tar palpale khere anda o Jerusalem. What are these things you are talking about? Kakja pregunta kana kerel la o Kristo ando verso 17, penel e Biblia ke kerdja le te ašaven. Te ašaven ai te len sama pe leste, ai te penen leske kako: Bre, pa te numa tu san ke či san ando Jerusalem? Numa tu či žanes so gelo pe ande kadala 2-3 ges? Numa tu či žanes? Sostar penen kako? Sa o foro pe patragi, on Passover, is full to capacity. A capacidad. Ai kana sas kako ke o Kristo areslo, o Kristo amboldja le sinji, le skafidja ando templo, šudja savoren, e kris kaj phandadja les, kaj dine les kris, kaj karfosarde les po trusul, sa i kumpanja dja pogor pa kako. So kako si o swato ke žal pe ando Jerusalem. Savore den duma pa so gelo pe. So kana kako manus pušel le pa soste den duma, von dikhen pe leste like, sar, tu san o uniko manus ke či žanel so gelo pe? Ai ašade pe pengo drom, ai penel Biblia maj jek swato, tristosajle. Sostar? Ke trubun pale te penen kadale manuseske, ke obviously nas vo ando Jerusalem, kadja gindon pe von, kako manus musai te avel ke avilo vo akana avrial. Aj trubun te pričon leske akana so gelo pe. Aj lel aj pušel le vo so si so gelo pe. Aj len akana pengo drom. Karin o Emaus, či anav tela dikhes so patret, o Jerusalem ikja palal lo, aj von len pengo drom, aj akana teljaren pale te phiren, aj starin te penen leske sa so gelo pe le Kristosa ando Jerusalem. Isn't that funny? You're explaining to Jesus what happened to him. Le Kristoske penen so naklo leske. Duma o Kristo plačal les, sostar, ke kamel te dikhel so penen le manus. Butivar o Del pušel vareso, aj mange interesno kana o Del pušel vareso, ke vo žanel sa. Sostar o Del univar pušel questions, kana vo žanel sa le answers? Obviously, kana o Del pušel vareso, naj ke trubul les informacion. Naj ke či žanel, na? Ba kana o Del pušel vareso, vareka si ke kamel les te del duma. Kamel les te puhil pe. Kamel les te ankalavel anda pesko ilo so si les garado. So kana o Jesus pasol lende aj pušel le so gelo pe ande kadala gesa ando Jerusalem. Aj akana von starin te penen leske. Aj len aj penen kado soato. Pen ke o Jesus sas ek baro profeta. Sas les bari putjarja ande so kerelas, aj sar delas duma, aj sar pričolas. Angla o Del sas zuralo, aj vi angla le manus. No dikh akana sar von dikhen le Kristos. Dikhen le sar ek profeta maj but, kaj avilo pe godja vremja, aj ke akana na maj. So o Jesus naj intajno ke pušel le so gelo pe, kamel te dikhel so penen le manus, akana kaj getosajlo sa, kamel te žanel so penen. Aj penel e Biblija ke pende leske, sas jekh Jesus, baro profeta, mighty prophet, in deed and word, angla o Del, angla le manus, aj pende pen ke amare religious leaders, amare rasa, amare líderes religiosos, kondenisarde les, dine les te karfon les po trusul. Aj le Kristoske penen sa so vo naklo. Aj ekspresin akana jekh desilusion, jekh decepcion, a disappointment kaj avilo. Aj len aj penen gadja ando verso 21. Pero nosotros esperábamos que él era el que había de redimir a Israel. Pen ke ame, we were hoping that it was he who was going to redeem Israel. Ažukerasas kako lestar. Ame gindisas ke vo sas. Ame gindisas ke vo sas o tradino, ke vo sas o Mesias, ke vo sas te thol i emperetsia le Devleski pe kakja phuv. Aj ekspresin ka o mismo šav le Devlesko, bi te den po gor, they're expressing their disappointment in him, and he's walking with them. Pale lenca phirel, aj pale leske puhin pengi desilusion, pengi decepcion, ke ažukerenas but lestar, and he let them down. Aj len aj penen ando verso 22 dži ka o 24, pen ke aj so si maj bari buki, si ke numa so dikljam uni pean. Numa so dikljam uni andal žuvlja, aj penen amenge ke ages diminjaci gele ka lesko groposovo, aj nango groposovo naj konik. Aj penen ke dikle ek vision katar uni angels, aj pende lenge ke vustilo, aj le murs vi von gele ka o groposovo, aj vi von penen ke konik naj ando groposovo, aj godo si lengo message. Lengo mensahe si, či žanas so gelo pe. Aj kaj trubunas te besen ando Jerusalem, te vi von te roden te dikhen kaj lo stato, kaj lo Jesus, vustilo vaj či vustilo, sar nakle le časurja, de tu ogi le žuvlja, kana dine po gor ke o groposovo nango lo. So anklelas o kam. So starilas te puterdjol o ges, von gele ka o groposovo, de tu ogi. So akana kadala manus but časurja javan nakle, getol o ges. Aj musaj sas ke line ek decision, amboldas amenge khere. Amboldas amenge khere. Bre, te ala gele le žuvlja ka o groposovo. Gele le murs ka o groposovo. Aj naj o stato koce, či trubunas te besen ando Jerusalem? So maj žas khere? So maj les drom khere, sar te sa getosajlo? Sar te na maj esperansa, na maj hope. As if we already seen what we needed to see, ai gindi sas ke vo sas numa nas. Ai gele tar khere, me kamas besau. Me kamas tama te rodau le disipulonsa kaj lo. Vaj čorde lesko stato, vaj čačes vustilo, nas te anklau anda foro. Numa kadala disipulurja, penel e Biblija, ke džan tar khere. They quit, serga. They quit. Se rindieron. Ai na maj búsqueda ande lende. Na maj search, Nino. I gotta speak. There's no more search. E Bible či penel ke ko trito starto ges gele tar khere. E Biblija penel godo ges kaj vustilo Kristo. Godo mismo ges džan tar khere, či mangen či te besen maj jek ges te dikhen so si so naj. That's the attitude ke si kaj kadala disipulurja. Sadness, disappointment, confusion, hasarde hope, esperanza, ke o Kristo sas o Mesias. Pen ke no, Jesus nas o Messiah. Ai redusisarde les, they reduced him to what? Ek profeta maj. He was a mighty prophet, but he was not the Messiah we were hoping for. Profeta sas, numa nas o Mesias. Ai pe kakja vremja, akana godo stranger, godo extraño manus kaj avilo lensa, teljarel te del duma. Akana tol pe te del duma lensa, ai ando verso 25, kamau tut te dikhes so pendja lenge. And he said to them, "O foolish men, and slow of heart to believe in all that the prophets have spoken." Entonces él les dijo: "Oh insensatos y tardos de corazón para creer todo lo que los profetas han dicho." Džanes so dikhau katse? A rebuke. Reprendil le. O Jesus katse sače či sikadjo lenge, but he's rebuking them and also he's teaching them. He's rebuking them and he's teaching them. Reprendil le, ai vi sikavel le. So sas e reprensión? What was the rebuke? Kana pendja lenge, "O foolish men, o insensatos." Kado suato si ke sar či dinen po gor. Sar nas tume e sabiduría, sar nas tume o wisdom, o haraimos te den po gor so gelo pe ande kadala gesa. Atunči maj penel lenge suato, you slow of heart to believe. Tardos de corazón. You ever heard the word, "Boy, you slow"? Are you slow? Ando Texas, you use this word. Are you slow? That means that you're not understanding. Are you slow? Či des po gor. Well, let me tell you who started that. Jesus. Jesus pretty much pendja lenge, you're slow. You're slow to understand. You're slow of heart. This is a rebuke. He's telling them you're lacking discernment. Naj tume discernimiento. De sa polok pakjal tumaro ilo, kaj trubunas te aven maj fuga, te den po gor so pendel e prophets, so pendel profeti. O Antiguo Testamento ke si ande tumare vas, e Biblia kaj si tume, trubunas tume te džanen misto so pendel profeti, ke sas te nakhel kadale manuseske, kaj kado Mesias, ke sas te avel tradino. So it's a rebuke. You failed to believe in all that the prophets had spoken about the Messiah. Lengo focus, lengo dikhimos namas todino pe sa so penena the prophets, numa line penge i partija e laši, ke kana avela o Mesias, si te anel skepimos pe nación, national salvation. Te na maj trubun te aven te la o vas katar e Roma, te na maj trubun te aven te la o vas katar či jekh manus, te na maj trubun te pokinen impuesto kanikaske, aj tol peski imperecija pe phuv. Plačaja le godija partija katar o Mesias. Numa bisterde ke le prophets či pende numa pa salvation, but they talked also about suffering. O Messiah kana sas te avel nas numa salvation, but it was also suffering. And they forgot all about it. The whole nation forgot about the suffering Messiah. O Mesias sufriente, o Mesias ke trubulas te sufril maj anglal aj atunči e gloria, von či maj dikhenas o sufrimiento, aj akana numa žukerenas gloria, kana avela o Mesias, numa kana teljarel kako manus te sikavel le, kote sa o Purano Testamento, penel e Biblia ando verso 27: Then, beginning with Moses and with all the prophets, he explained to them the things concerning himself in all the scriptures. Y comenzando desde Moisés, godo si Génesis, Éxodo, Levíticos, Deuteronomio, Números, y comenzando desde Moisés y siguiendo por todos los profetas, les declaraba en todas las escrituras lo que de él decían. Džanes so kerja o Kristo ande kola 2-3 časurja drom? Dja le jek Bible study. Starisarja te penel lenge. Dja anda gor anda Genesis. Aj pa sa le profetas, kaj del pe duma pa leste. Aj kaj del pe duma pa leste, ande arja kaj von bisterde. Savi arja? Ke si te avel te halkino. Ke si te mudaren les. Ke si te kinuin les. Dja anda gor. Staril te pričol lenge, te sikavel lenge, aj sa čiči dine po gor. Kon si lenca. Aj o Kristo sa či puterdja lenge jakha. Numa polokes anel le po gor. La Bibliasa staril te putrel lengo aljarimos, de anda o Genesis. Sikavel lenge sar de katar o purvo bezeh o Del trubusardja te šorel o rat katar jek animalo, te lel leski morki te ušaravel kaj o Adan aj kaj Eva. Yes or no? De anda gor o Del sikadja pala o bezeh vareso trubul te merel. Pala o bezeh te saj avel ušarado o bezeh, rat trubul te šordjol. De anda gor o Del sikavel pa o Abraham aj o Isak lesko šajo, Abraham and Isaac. Kana pendja leske o Del: Dža pe jek plain ke si te sikavav tuke, aj koce mudares kire šaves. Aj o Abraham gelo, aj vazdja i šuri te mudarel kaj o Isaac, aj o angel ašadja les. Numa ande godola istoriji, o Del sikavelas ke ande jek ges si te avel varekon ke del peske šaves te merel pe jek plain, aj godo sas o Del. So o Del with types and shadows and symbolism, simbolismos, aj ande le profetas, de anda o Genesis, ande kala 2-3 časurja, o Kristo eksplikil lenge ande different kotora, ande le Salmos. Sar o Salmo 22, verso 1, kaj penel: Mi Dios, mi Dios, ¿por qué me has desamparado? My God, my God, why have you forsaken me? Aj godo sas jek salmo mesianiko. In Psalms 22, 1000 bers maj anglal sar te avel o Jesus pe phuv, o salmista penel: Muro Del, muro Del, sostar mekljan ma? Sostar? Ke sas jek salmo profetiko. It was a prophetic psalm, kana avela o Mesaja, vo si te penel gadala suaturja. Aj ande le salmurja, ando Isaiah chapter 50, verse 6, penel, Isaías 50, verso 6, penel: Den le mure zea te maren le, thoden muro muj angla lende te čungaren les, aj či garaden muri faca lendar. Či naklo gado le Kristoske? O Isaías 700 bers maj anglal sar te avel o Kristo pe phuv sas o profeta Isaías. Aj del detalle por detalle, so sas te nakhel o Kristo po trusul. So sas te nakhel o Kristo godo ges kaj karfosarde les po trusul. Sar sas te avel pe leste e kriz le Devleski, aj či avilo jek tunjari ko antunči, 3 časurja pe phuv, či čipisardja: Muro Del, muro Del, sostar mekljan ma? Sa gala prophecy, sa gala profecii sas ando Purano Testamento. Numa, kana či maj hal tut e briga te asunes ka Del, či maj thos sama. Kana či maj hal tut e briga te asunes, na numa o lašo, numa vi so čaljares gadja easy, vi so si maj pharo, maj trudno. Antunči si ke o Kristo saj avel angla tute, aj či dikhes les. When you pick and choose what you like out of this book, you're never gonna meet the Lord. You understand? Nastis te aves jek kristiano, jek manus, aj či džanes e Biblia. Dži kana 50 bers phirel o evangelio maskar le Rom. Aj inke o Del penel kal Rom: foolish men, insensatos, and yes, slow of heart. You are slow of heart. We are slow of heart. Because ame sam exactly sar sas gadala manus. Numa mangas te asunas suncomos, o rajo puterdo pe tute, o Del si te suncol tut. Numa či plačal ame te asunas ke Isavo godo bezeh angerel tut ando than o nasul, či mangas te asunas e kriz le Devleski. Aj si pastorurja kaj ton pe palal pala kado pulpit, pričitorurja kaj ton pe palal pala kado pulpit, and they're not faithful to the word. Naj fieles ka o svato le Devlesko, mangen te peren drago la kumpaniake, mangen te peren drago le manusenge, mangen te maren lenge le pelmi le manus. Me čikeriu te maresa mange el pelmi vaj niči, te si te mares pelmi, mar le le Devleske, ke vo sikedja pesko trajo pala mende, na me. Aleluja. Leske si sa o barimos. O Del te arakhel ame te rodas te peras drago le manusenge. O pričitori či trubul te rodel te perel drago kanikaske, numa le Devleske. Apo te mares mange tu el pelmi, o Del holjariko lo pe mande, so mol? So mol? Maj misto te peras drago le Devleske. Aj te avas fiel ka lesko svato. Aj te putras sa o konseho le Devlesko. Vi so plačal ame, aj vi so dukavel ame trubul te pričol pe. A o Kristo, ande kala duj-trin časurja drom, ando Emaus, starisardja te penel lenge: Tume džanen pa imperecija, tume džanen about the kingdom, tume džanen anda e pača ke si te avel, numa bisterden ke o Isaijas pendja ke kana avela o Mesias, si te avel krizdino. O bezeh avela todino pe leste. Avela karfome, a sword will pierce him. They will see the one they pierced, penel e Bible. Y verán aquel que traspasaron. Pa o trusul del duma, pa peske zeja del duma, pa pesko šor kaj čirde anda lesko muj. Penel amenge vi el salmistas pa kado, numa e mismo situacion kaj si akes, ke le manus či maj plačal le te asunen so si trudno, so kamel o Del amendar te ankalavel anda amaro trajo, te čistol ame, te uzarel ame, te vortol ame. Kadja sas vi atunči. Kana denas duma pa o Mesaja, numa gindonas pe imperecija. The kingdom. Freedom. But today, on that road to Emmaus, o Jesus dja le jek full understanding about the coming Messiah. Puterdja lengo haljarimos ka sa so penen le Skrituras, ka sa so penel o Purano Testamento ke sas le pa o Mesias otradino. Aj džanes so penel e Biblija? Sa so sikadja le, sikadja le, zikajčares le ando Emaus. Aj lela i kerdiol ke durjol lendar. Kaman te čitol tuke kodo sa interesno, verso 28. And they approached the village where they were going, and he acted as though he were going farther. He acted as though he was going farther. En español penel: Llegaron a la aldea donde iban, y él hizo como que iba más lejos. Interesno mange, o Jesus či mekel te pridžarel ke vo si, pušel le pramik pa peste mismo, ke vo džanel. Aj akana kerdiol ke džal maj angle. Naj tuke interesno sar kerel buki butivar o Del? Butivar o Del kerel gacavendar bukja. Sostar? Pendem tuke sostar pušel prami. Na ke trubul te penes leske tu sar si le prami. He's not looking for your answer. But mangel tut te putres ko ilo. Aj sostar kace kerdiol ke džal maj angle? Te dikhel te la mangel les te besel. Sostar o Del kerdiol univar ke distant lo? Sostar o Del mijal ke či mangel besel amenca, mekel ame? Mangav penav tuke anda soste univar haljares tu korkoro. Anda soste univar mijal tuke ke o Del či asunel tu. Ke kamel tu te čipis pe leste. Kamel te maj rodes les čačimasa. Kana o Del dikhel ke kadja, kadja samo, džas amenge kurke kaj kangeri godo časo, časo aj dopas. Džanes čefjal o manus san? Kukulestar manus, ke so ande ko trajo či džanesa so trubul te džanes pa o Del. Ke ljan le Devles gadja, maj but manges prindžares pa gajže kaj si famous. Maj but džanes pa gajže rappers. Maj but džanes pal gilja katar o Drake, kaj kuko cover ka logo. Maj but džanes pa gilja, aj actors, aj kon si po Instagram, aj kon naj, dikin pa Del. Naj tuke lažav? Naj tuke lažav? Naj lažav ke ande Romanija džanas but prami, aj pa Del či džanas but? Aj pala godo o Kristo kerel ke džal maj dur. Te dikhel, te halašaven les. Te dikhel, te hala mangen maj but. Agjes o pričitori nastil te pričol maj but sar do 5 časo, ke saore kio naj dikhen pe penge telefoja. Kakala manus 2-3 časurja asunde o entrego Purano Testamento kaj del duma pa Kristo, aj nas lenge dosta. Because the Bible penel ke kana vo kerdilo ke žal cera maj dur lendar, penel e Biblia, but they urged him, saying, "Stay with us." They urged him, saying, "Stay with us." Mas ellos le obligaron a quedarse, diciendo: "Quédate con nosotros." Bes amenca. Na žatar. E Biblia penel thode zor pe leste. En español penel lo obligaron. They urged him. Please, na žatar, bes amenca. Pušav tu vareso. Kana si e ultimo data ke tu penjan le Devleske: Devla, sikav mange kon san. Kamav prinžarav tu, putrav e Biblia, te duma manca. When is the last time you showed your desperation for God? Kana sas tu ek desespero te manges žanes maj but? Kadala žene lide ke studio 2-3 časurja, aj sa von penen: Bes amenca. Bes amenca, penen leske. E riat perel, penen. O ges ava getol pe. Aj penel e Biblia, gelo aj beslo lenca. Numa naj numa ke beslo lenca. Halja lenca. Beslo kaj sinja lenca. Aj penel amenge Biblia ke vo kaj sas gosto ando kher. He's a guest, yes or no? Is that his house? It's not his house. Kasko kher si? Katar le duj gajle. Aj žanes so penel e Bible? O Kristo del ando kher sar gosto. Numa vo lel o maro aj phagel les aj del le. Kon trubulas te del kas te hal? O Kristo, stranger, o kaj sa či žanen kon si, aj mangle lestar te besel lenca, von trubulas te servin len les. E Biblia penel amenge, so he went in to stay with them. When he had reclined at the table with them, he took the bread and blessed it. Lja o maro suncosardja les. Kerdja ek rugimos, phaglja les, aj teljardja te del le te han. Isn't that beautiful? O Kristo is invited as a guest. Invitado lo sar ek gosto. Numa o Kristo naj gosto ande kanikasko kher. Kana o Kristo del ande jekh kher, vo kerdjol gazda. Aj del ando kher, aj aktuil akana vo, sar te von si el gosti. Aj vo si o gazda. Aj vo lja o maro. Aj vazdja les, aj phaglja les, aj dja le te han. Penel e Biblia ke vorta ande godo instante puterdile lenge jakha, aj dikhle ke vo sas, aj gelotar. Puterdile lenge jakha, prinžarde ke o šav le Devlesko sas, aj gelotar. He disappears. He disappears. Numa meklja lenge maro nino. Na maj vo koce. Numa meklja lenge ek kotor maro suncome lestar te han. Kamav penav tuke vareso kangerio. O Kristo naj kace agjes te dikhes les ando stato. Do you see Jesus on this stage right now? Did you see him yesterday? Tu dikhljan le Kristos fizikamente agjes ande kangeri? Numa meklja amenge kotor maro. Meklja amenge jekh kotor maro te has. Kangerio, kadala disciples, penel e Bible ke ande ek data vustile. Aj ambolde palpale ando Jerusalem. E riat perelas. Numa von ambolde palpale. Ča žukerde pe te harin. Kodja mismo riat. Line palpale drom 2-3 časurja ando Jerusalem, sostar? Ke sas jek urgencia ande lende. So si urgency? Te penen kas sa maladile. Te penen kastar sikile. Te penen ke dikle les žuvindo. Si jek urgencia. Aj e Biblia penel ke perela sar jad, o ges getol pe. Aj kamav te penav tuke vi age simbolikamente e riad perel. O ges getol pe kadala lumiake. Aj trubul te pomenis tu. It's getting dark out there. I told you this many times. Dunjariko kerdjol avri. Kaj san? Kaj le amare šave? Kaj le amare šeja? Dunjariko avri, o ges getol pe, o Kristo amboldel. Kaj san? Kaj lo kjo pakjamos? Kaj lo kjo šav, ki šej, ke borja? Kaj le ke nepoci? Kako si jek urgent call to get up the way they got up. Aj ambolde palpale ando Jerusalem, kodola 7 majli, penav tuke, kanči nas lenge te ambolden palpale ando Jerusalem. Kana ankliste sas ando Jerusalem, sar sas? Tristo, nekezime, disappointed, desilusionados. Namad le speransa, namad le pača, namad le e veselija, numa kana sar ambolden ando Jerusalem? Perdo veselija, animo, encouragement, aj vi si le baro understanding, baro estudio ande pesa katar o šav le Devlesko, te sikaven savorenge. Sostar? Ke dikle le Kristos. Ke dikle le Kristos. Aj mek te getov gadja aj te kames te naken choir. O Kristo, asun so naklo, phirdja lenca, dja duma lenca, he rebuked them, reprendisardja le, andja lenge zurali correction, sikadja le, bezlo lenca, aj phaglja mango lenca. Asun, naj fersavo ke prinžarel le Kristos. Porque naj fersavo ke mangel phirel lesa. Naj fersavo ke prinžarel le Kristos te puterdjon leske jakha. Because but manus khion po drom. Halares, muro phral? But manus khion po drom, they get tired on the journey. But trubul te aves sar kadala duj manus. Mekle les te phirel lenca, te del duma lenca, te anel le koreksion zurali pe lengo trajo, te sikavel le, ande les khere, aj mekle te pravarel le. Ages pravardjon anda svato le Devlesko. Read your Bible at home. Pen: Devla, mangav te prinžarav tu. O Del mangel fellowship, not religious people. O Del mangel brotjalija, amistad. O Del mangel phirel le manusenca. O Del mangel sikavel ame, let the master teach you. O Del mangel te anel correction pe amaro trajo, let him rebuke you, it's a good thing. Correction is a good thing. O Del žanel sar te ankalavel anda amaro trajo so trubul te ankalavel. Aj o Del žanel sar te pravarel ame. Ramosardem gado tele ande mure notas. Pakjav ke dja les mange o Sunto Duho. O Del či besel kaj naj jakardo. You understand that? O Del či besel kaj naj jakardo. Aj o Del naj prinžardo kaj či phagel o mango. You understand that? O Del či besel kaj naj jakardo. Aj o Del naj prinžardo kaj či phagel o mango. Manges prinžarel le Devles, akar les. Manges te besel ande ki cera. Manges te avel ki cera devlikani, akar le Devles. Manges te aves jek manus devlikano, devlikani, nevo trajo, neve gindurja, neve svaturja, akar le Devles. Call on the Lord. Akar les ande kjo trajo. Aj manges prinžares the deep things of God, manges prinžares o sekreto le Devlesko, manges prinžares e Biblia te puterdjol tuke, phag mango lesa. Pastor, sar te phagav mango le Kristosa? Kana beseska ki sinja aj putres o mango. Eta o mango. Namaj o Kristo fizikamente. Numa meklja amenge na jek kotor mango. O mango entrego meklja amenge. Ke si e vorba le Devleski, a complete revelation, ek revelacion kompleta, te prinžares kon si o Del o Dad, kon si o Del o Šav, kon si o Del o Sunto Duho, te prinžares pa o trajo duhosko, te prinžares sar kerel bukje o dusmano, sar rodel te zatril, te rimol, te prinžares soske san akardo katar o Del, te prinžares sar te barjaras amare šaven, te prinžaras sar trubul te das duma, sar trubul te phiravas amaro trajo, sar trubul te radis, sar trubul te phenes kavreske pa Kristo, sar trubul te mekas o orgullo, o pride, sar trubul te das rigate trajo bezehalo ande amaro trajo, sar te mangas katar o Del te uzarel ame, te čistol ame, te vortol ame, te phiras lesa. Ma sastaril te phenes sar phende kadala: Bes amensa. Na žatar. Amen. Hai te kamesa te akhares le Devles, uste ande punge de. Te kamesa te phenes vi tu: Bes amensa, Devla. Uste ande punge de ando nav le Kristosko. Phen le Devleske: Bes, Devla, bes amensa, muro Del. Bes amensa. Bes amensa. Veli erian. Veli erian. Bes amensa, muro Del. Bes amensa. Bes amensa. Veli erian. Bes amensa, muro Del. Bes amensa. Bes amensa. Veli erian. Bes amensa. Dikh so phenel o verso 32, kana či maj dikhle les, phende jekh avreske: Were not our hearts burning within us while he was speaking to us on the road, while he was explaining the scriptures to us? Y se decían el uno al otro: ¿No ardía nuestro corazón en nosotros mientras nos hablaba en el camino y cuando nos abría las escrituras? Pušav tu vareso, aj de anglal tuke, či trubul te phenes mange, de sode či maj aljares jekh tatimos ande ki okolin, kana sunes o svato le Devlesko ke pričol pe. Mange phendja jekh rakloho kavergeske, pričova leske, phendja mange: Aljarav jekh tatimos katse kana sunav tu. Aj čudisajlem. Phenav, me trubul te pričov pa godo kurke. Aj vo phenel mange ke aljarel jekh tatimos ande pesko kolin, zi kaja sunelas ke pričova leske, aj phendja mange: Vi aljarav ke kamav te rovav. Kado kerel les o Del. Dosta sudrimos maškar amare rom. Dosta religiosidad, me či maj mangav te avas sudre. Trubul maj jekh data te mangas godja jag, te avel kovlo amaro ilo, ta kana sunas lesko svato, aljares jekh tatimos, aljares jekh mover del Espíritu, aljares ke miskil tu o Sunto Duho, ke del duma tusa, ke žal ande uni áreas ande amaro soul, ande amari alma, kaj či mekes khanikas, kaj či putres ko ilo khanikaske, kotse del dap o svato le Devlesko. De sode či putras amare ile le Devleske? De sode sa aves tuke uzo kaj khangeri bezljan tuke, aj atunči teljares tuke: Stop it, ašav, religioso san, you're religious, sudriljan. Či maj phenes: Bes mansa, Devla. Či maj aljares jekh jag le duhoski. O profeta Jeremijas phenelas le Devleski vorba: Si jekh jag ande mure kokalja. It's like a fire in my bones, the word of God. Ages te trubula tu, me či keriv kon te mangesa te žastar, ža Devlesa, dikhav tu next Sunday. Ba kon kamela te pasol ka gado altar, ajde akana. Anke glaten, anke bejbicon, ajde ka gado altar, aj phen: Bes amensa, bes amensa, bes amensa. Ajde, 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 ajde. Tau zor pe tute. I urge you. Come. kake o Del. Ajde man jer timos. Te dumun če bajaren jek timos. Te dumun amai godja jag. Bes amenca, bes amenca, peli e jag, bes amenca, o Del. O Devla, so amare terne. Sudri len, o Del. Trubul ma jek dat e jag le Duhoski. Trubul ma jek dat e jag la vorbaki. Ke i savo ages. Repent today, djan rigate le Devles, aj maj bura sunes kaj žen, kaj gilaven. Djan rigate kire Kristos, aj maj but gindos tu anda biznis, love, bukja, časurja, mobilja, sumna kaj perde kiro ilo, aj či maj perel les o Kristo. Getosaj li e jag ande amare ile. Ages keil ma, muro Del. Keil ma angla tute. Ke či maj rodas tusa, rodenas tu kadala duj. Bes amenca, muro Del, na mek ame. Lo obligaron a quedarse con ellos. They urged them to stay with them. Akhar les kake o kher. Akhar les ande ki cera. Pen leske: Bes manca, Devla, či mangav te maj mekav. De ma jek bok ma jek dat apala kio suato. De ma jek trus ma jek dat apala tute, muro Del. O Del či rodel religiosos. O Del či rodel religious manus. O Del rodel manus ke gata le te pagen mangro lesa. Aj te ala tu manges pages mangro le Devlesa, paso. Paso aj pen leske: Eta sim, Devla, sudri lem čačes. Či maj, na maj godja bok aj trus sar trubulas te avel. Numa ages avav tute, mangav muro jertimos. Aj mangav ma jek dat te sunav kio glaso, Devla. De ma, Devla, maj bur anda tute. De ma, Devla, maj bur anda tute. Pen leske ande kire proprio suaturja. De duma ke Devlesa. Ma jek minuto duj či besas maj but, numa desa importante si kakja vremja. Te das amare ile angla o Del. Te puril leske amaro trajo, te puril leske amari necesidad. O Devla, das, das amare čanga angla Del. Aj vazdas amare vas leske. Putras amaro ilo leste. Aleluja. Das amare čanga angla Del. Aj vazdas amare vas leste. Putras amaro ilo leske. Nais tuke, muro Del. Das amare čanga angla Del. Mangas amaro jertimos tuta. Aj vazdas amare vas leste. Putras amaro ilo leske. Putras tuke amaro ilo, muro Del. Aleluja. Aj diker kiri buki, muro Del. Dik svako ilo, svako trajo, muro Del, ternesko, phuresko, mur žuvli, muro Del. De duma ke Devlesa, putre leske kiro ilo. Sajte mure jakha či diken tu, Devla, numa žanav ke san kace. Džanav kaj san kace te aspas amare trajurja. Te anes jekh jag ma jekh data. An ma jekh data kodja jag, muro Del. Aleluja. Čiro Duho po man raduil. Či maj darav. Či maj darav, muro Del. Si skepime. Das savore čanga. Das savore čanga angla o Del. Aj vazdas amare vast leske. Putras amaro ilo leske. Aleluja. Das savore čanga angla o Del. Aj vazdas čačes, muro Del. Aj vazdas amare vast leste. Putras, putras amaro ilo leske. Aleluja. Amaro Del, amare ile puterde le karin tute. Aj mangas, Devla, geske o Svato te besel ande amare ile. Aj te kerel peski buki. Nais tuke, Devla, ke maladios amensa, sar maladi le an kadalendo jekh manusensa po drom. Tu saktar maladios amensa ande kjo kher. Aj nais tuke pala o maro kaj djan ame te has ges. Te na bistras les. Aj te tas te kerel muki ande amaro trajo, muro Del. Trubul te sikivas pa tute, Devla, sa. Na numa le kotora kaj plačan ame. But we need to know all that the scripture says about the Lord. Mangav prinžarav tu maj but. Teach me, Lord. Teach me your word again. Mangav ma jekh data te besav tusa kek sinja. Aj te avel ma brotjalja tusa. Te putres mure jakha te prinžarav ke tusa. Give me that fellowship again, Lord, to walk with you, to talk with you, to learn from you, and to listen to you, Lord. Aj te trubusa te anes mange rebuke. Rebuke me, Lord, because you discipline and rebuke those who you love. Sar ek dad anel correction pe pesko šav. Kadja an vi correction pe mande, muro Del. Vorto ma, tho ma pe kjo drom. Aj arakh ame, muro Del. Devla, nais tuke. Nais tuke, muro Del. Mangav ma tutar, Devla, te arakhes savoren. Te les sama katar sake bakrore, muro Del. Kon godi avilo geske khangri, te les le sama. Te ažutil le ande kado nevo kurko, muro Del. Ande sa so trubul le, Devla, te thas tu purvo. Aj te ažutis ame, muro Del, te džas angle. Devla, arakh le sar džan khere. Ando nao kje šavesko le Kristosko. Aj penas savore: Amen, amen, amen. Aleluja. Thank you, Jesus. O Del te suncol tume, džan Devlesa, zumavas te na pasos but.